Assalamualaikum, nak urang kasadonyo, salamaik pagi. Iko dak lupa sadang nonton nak urang ah. Mohon maaf nak urang, agak pamaleh awak kini buek video nak urang ah. Ko lah lambek ndak ado buek video ah. Yo, mungkin dek yang manonton saketek agaknyo, jadi ndak basimangek awak doh. Indak basimangek nak urang. Untuak kawan-kawan nan alah manonton, ndak lupo uni awak mangucapkan tarimo kasih banyak. Jan lupo ditekan subscribe-nyo ndak nak urang. Buliah ndak jan pamaleh juo awak mambuek video ko nak urang ah. Iko pagi-pagi mah nak urang, awak lah jago tadi. Tu, ko rencana ka mapuan kain yang lah basasah tadi malam. Patang ujan di siko nak urang. Ujan labek tu, model biaso awak kok manjamua baju kan di kamar mandi ko san nak urang. Batuak awak ah. Kamar mandi, jadi bako pagi-pagi tu, kok lah kariang aianyo awak jamuan di lua ko. Insya Allah capek kariang tu nak urang. Ndak paralu lamo-lamo, sababnyo udaro agak angek saketek. Ha, di bako paliang agak ndak bara jam lah. Pokoknyo lah kariang lah bisa dipakai, ha, udah itu. Jadi ko jamuan kain delofa anak awak mah nak urang, untuak bayi tu ah, awak jamuan se di siko lu, baju-baju inyo nan banyak, baiknyo pipis kan. Ko lah salasai, alhamdulillah nak urang ah. Ko si kecil ko nyo baru jago lu nak urang ngalai-ngalai. Jadi awak buek lah nyo susu lu. Model biasonyo susunyo pakai bubua, kadang sereal, sababnyo kan ndak mau makan nasi nak urang. Giginyo lah banyak, nah banyak lah giginyo pado awak lai. Tapi ndak mau nyo mangunyah, nyo nak iyo nan lunak-lunak santaro tu. Pokoknyo kalau makan sorang nyo ndak mau, nyo basuokan taruih nak urang. Jadi kok pagi ko nyo makan susu, bubua, campua jo pisang. Tapi pagi ko pisang sadang abih nak urang, jadi jo bubua se lu nak urang. Susu samo bubua, itu san dicampua lu. Ko alhamdulillah pagi-pagi nyo alah lah jago. Biaso siang nyo jago mah. Tapi ko lah agak tinggi juo ari mah nak urang. Lah kalua matoari mah, lah sekitar jam 8 juo mah. Nah, nyo baru jago lu ha. Sabab kalau malam nyo kan ndak mau lalok. Nyo siang nyo palalok siang, jadi kalau malam nyo agak, malam laloknyo nak urang, jago agak siang saketek. Jadi ko awak buek lah nyo susu lu. Susu campua bubua, tu awak agiah madu saketek nak urang, bia manih saketek. Sabab pisang sadang ndak ado. Tapi kalau ado pisang, ndak awak agiah madu. Ha, model tu nak urang. Model iko se caro buek susunyo nak urang, agiah aia angek, agiah dingin saketek. Tu, kudian bako diagiah madu nak urang. Bia lamak, ado manih-manih jambunyo tu ah. Ko madu mah nak urang awak agiah ko. Agiah madu agak sasendok saketek alah nah. Buliah ado manih-manih jambunyo kan. Bek pisang lupo bali patang nak urang. Jadi bako siang awak rencana turun ka bawah, bek di bawah kos awak tu kan pasa tu. Ha, turun ka bawah bali pisang agak sasikek. Sasikek biaso 12.000 di siko. Siko kan main-main timbang nak urang. Kok di kampuang awak dak ado main-main timbang. Basikek-sikek balinyo kalau di kampuang awak. Pisang sasikek sakian, kalau siko indak doh. Pisang sakilo sakian, nah model itu nak urang. Kok bakilo-kilo sado bali di siko nak urang. Ndak ado nan basikek-sikek doh, urang main timbang di siko sadonyo. Ah, ko lah sudah nak urang ah, delofa lah minum susu. Nyo kok model iko gayanyo, sudah awak buekan susu ndak nyo minum doh kan. Barati nyo mintak dukuang nah nak urang, mintak gendong nyo. Jadi ko awak agak sibuk saketek lu, ntah lai lah digendong. Ko awak latak an sarok awak ko ka balakang lu, ndak lah lamak dicaliak. Ko sarok-sarok tadi malam nak urang awak latak se di siko. Ha, ko tampek sarok istimewa awak nak urang di baliak pintu. Di baliak pintu, jadi bako kok kalua awak tingga mambawa sakali kan. Ha, nyo bawa di oto sakali bako kalau lah jam 12 nak urang. Oto sarok di pasa tu nak urang, nyo rutin maambiak sarok jam 12 siang biasonyo. Jadi langsuang bako nyo bawa di oto sarok awak nak urang. Nah, ko lah jagonyo. Kok model iko ko mintak gendong mah nak urang, mintak dukuang. Makonyo ndak amuah minum susunyo tu, hanyo padiam sen. Ha, nyo akanyo mintak dukuang lu, baru bakonyo ndak amuah minum susu. Alah sudah dapek dukuang pagi sabanta, baru nyo minum susu. Nyo ndak lah paralu lamo-lamo mintak dukuang nak urang. Agak sabanta tu ko dilatakannyo, lai ndak mareh lah nyo. Amuah nyo minum bako nah. Yo, kawan-kawan, wak gendong sabanta lu nak urang. Ha, kan, lah kalua matoari nak urang. Walaupun jam 8 lah kalua matoari di siko, sabab udaro sadang paneh. Ha, ko kan, ha, nyo lah namuah bako minum susu mah. Kok lah digendong santa lu. Ha, nyo bako ndak rewel eh. Jadi ko nak urang, uni awak lah lapa nak urang, lah litak paruik nak urang. Jadi rencana awak ka mambuek goreng ikan asin. Awak bali ikan asin patang di pasa. Mode sapek baledang ko nak urang ah. Iyo ko lah itu ikan asin baledang, ndak tahu nak urang, lupo namonyo. Kalau di kampuang, jadi lah nyo potong-potong petak-petak di urang di pasa. Tu awak bali patang nak urang sa-on 8.000. Awak bali lah 2 on patang. Ti awak simpan kok ado paralu. Ha, ko nak urang ha. Ko ah. Ikan asin a namo ka. Tapi lamak ma nak urang. Awak bali 2 on. Jadi, kalau awak masak, awak goreng saketek bia segar nyo. Sabab kalau dicampua jo lado sakali nak urang, ndak lunak se nyo, abih awak lado awak suko pakai tomat, pokoknyo malunak se nyo. Ha, jadi awak ciek-ciek se awak goreng, kalau nio awak goreng, nio awak goreng gitu. Ko awak campua jo talua kan nak urang, talua mato sapi ko lah lampia anguih nak urang ah. Alah lampia anguih nyo nak urang ah. Ha. Tapi ndak baa lah, awak suko namo deko ko talua sabananyo. Kok saparuah-saparuah masak tu agak kurang suko awak, anyia nyo. Ha, model ko ah. Ko ikan asin nan tadi ko ha. Ikan asin baledang mungkin ma nak urang ah. Baiknyo nyo potong sakali. Anak urang ko lah sudah basuah tangan. Mohon maaf nak urang, bisiang di bawah. Maklumlah, bawah rumah pasa. Ko mulailah awak makan nak urang, awak lah lapa nak urang, model biaso lah man. Kalau amak-amak di kos pagi ko, pokok amak-amak di ma lah di rumah pagi-pagi, pasti nyo kalaparan anak urang. Pulai nak mangasuah-ngasuah anak nak urang. Jadi makanlah uni awak lu yo. Lapa nak urang. Ko nasi wak kan kuniang warna ko, kawan-kawan. Wak agiah kunik patang. Kunik. Bagai-bagai je karajo. Wak agiah nasi wak kunik, ko lah kuniang warnanyo. Jadi, tapi nyo lai ndak basi nak urang. Ha. Yo manguniang warna, tapi nyo lai ndak basi, rasonyo samo, cuma warna se nyo yang babeda, warnanyo kuniang. Ha, iko samba terasi patang ma nak urang, awak buek samba terasi patang. Jadi awak makan lah iko jo talua awak. Lah kawan-kawan, makan wak ciek lu nak urang ah. Kawan-kawan di rumah ah, buek samba tadi, lah makan kalian tadi ko nak urang. Ko awak lah makan nak urang ah. Pagi-pagi awak lah makan nak urang, yo subhanallah, lamak nak urang. Samba terasi, goreng ikan asin, campua jo talua mato sapi yang ampia anguih tadi. Alhamdulillah, lai lamak nak urang. Pagi-pagi ko yang pantiang isi paruik lu nak urang. Ha, tu ko ang ka awak karajoan lai, ko awak lah kanyang awak kan nak urang. Ha, ko lah lampia abih lah nasi uni awak ah. Alhamdulillah, lah kanyang, lah abih. Tingga basuah-basuah piriang lai nak urang ah. Dah iko ko agak di karajoan lah, lai nak pantiang paruik lah barisi nak urang. Ko Delova lah, alah jago, alah duduak Delova nak urang ah. Nyo alun mandi lai, sabanta lai lah awak mandian. Sabanta lai dimandian urang, awak cuci piriang awak lu. Kok nyo si kecil ko nyo mandinyo duo kali sahari ma nak urang. Oh, pagi, sore, model itu. Siram-siram se mandinyo, ndak lah apo-apo bana. Pantiang lai badiru badan tu jo aia lah jadi. Ha, ko nak urang lah sudah uni awak makan. Alhamdulillah lah kanyang kawan-kawan ah. Awak barasiah-barasiah lah tampek lalok Delova yang super berantakan ko nak urang, alah co kapa pacah. Alah mode kapa pacah nak urang ah. Alah. Alah co kapa Malin Kundang pacah. Alah, ko siap-siap awak barasiah lu, lipek-lipek salimuik nak urang. Yo, maaf lah kawan-kawan ah. Oh, namo di kos-kosan barang banyak sampik-sampik mode iko. Lagian kami tingga di pasar second. Jadi kadang jam 12 tu karajo awak cari baju second kena nak urang. Banyak nak urang tingga-tingga kadang. Nah, tu kami ambiak nak urang. Banyak kalau jam 12 tu, banyak baju-baju second di lua nak urang. Kadang ndak muek di karuang, nyo tingga se di urang yang manggaleh nak urang. Tu buliah diambiak, buliah dibaok pulang. Kok ka dijadian kelok. Kok ka dipakai nak urang. Ko wak sapu lalu nak urang. Ko lah di ujuang video mah nak urang, lah 10 minik labiah. Tarimo kasih di nak urang yang lah manonton. Ni awak ucapkan tarimo kasih. Capek ndak capai 1000 pangikut wak nak urang. Baru bisa lah, namo tu, baru bisa monet itu, ha. Ko alun lai, baru tigo alai urang lu, kawan-kawan nah. Jan lupo bagi-bagian lah video ko nak urang. Mano nak untuak, mano ka bamanfaat itu nak urang ah. Ko lah salasai saketek nyapu-nyapu. Yo, mode iko lah karajo amak-amak di rumah ajo lai nak urang. Masak, nyapu, masak, nyapu, mandian anak, ngasuah anak. Itu yo nak urang. Sudah manyapu ko nak urang, lah tibo lo wak di tampek sampah istimewa wak tadi baliak. Nah, kawan-kawan, tarimo kasih kawan yang lah manonton video awak yo. Wassalamualaikum nak urang.